Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipanchar terus ari studio BRTM Kuching, Iban saritu hari Minggu 21 hari bulan 9 2025 begulai enggau aku Vanessa Mering. Kitai ngepun ke Iban enggau berita tu. Opis Pengerai Sarawak ba sebengkah penerang ti dikeluar ke saritu madah ke bisi dua iti kes baru rabies ngerampit mensia. Dua iku tu ti dipasuk ba Sepital Besai Sarawak udah nadai kena 19 September tu tadi. Kes keterubah ianya siku induk ke berumur 22 tahun ari Petra Jaya Kuching. Pansik netap kaya bisi dikeramak mayau bulan 7 tu tadi tang endak berubat. Lalu kes kedua siku induk ke berumur 67 tahun ari Desa Wira Batu Kawa di Kuching ti diketuk uduk 30 hari bulan 8 tu tadi. Ari pansik mega madah ke niang bisi nupi 4 iku jelu inang ti endak kala ditucuk vaksin anti-rabies lalu begulai mega enggau jelu lelang. Siku ari uduk inangnya bisi tanda kena rabies lalu udahnya parai. Kes ke baru tu ngujung ke kes rabies ke nyawa ari bulan 7 2017 nambah ngagai 87 iti kes ti ngujung ke 80 iku orang parai. Opis Pengerai Menua Sarawak mega madah ke bertimpuh 1 Januari ngagai 13 September tahun tu bisi 13,895 iti kes kena ketup jelu ianya pupu rata 375 iti kes ninting minggu. Sapit Premier Dato' Amar Dr. Sim Kui Hian ngelalau mensia mayuh berat ke pengerai tungkul ati. Ia madah ke penyakit kardiovaskular ndang lumur 1 kebuah pemati ba dunya. Mensia mayuh patut ngembuan pemereti ba senentang nyeliah ke penyakit kardiovaskular. Tok nyengkawem ngemeran ke pendiau penghidup ti berpengerai baka nyaga pemakai, suah sesais enggau nemu mutar ke pengusut runding. Suah berperesa pengerai ndang berguna bendar dikena nyaga pengerai enggau seput. Ba Sarawak, Yayasan Tungkul Ati Sarawak endang cakah bendar meri penerang berkaul enggau pengerai tungkul ati, lalu deka mansik enggau silik ngambil ke penyakit kardiovaskular ulih ditemu tumu. Ia maksud ke penerang tu lebuh berjadi program berserimbai enggau Hari Jantung Serata Dunia ke diatur Yayasan Jantung Sarawak di Kuching. Hari Jantung Sedunia ke tahun tu berambai ke leka jaku Don't Miss a Beat dikena ngadaka pemerti ati berkaul enggau penyakit kardiovaskular. Tiang arus penyambung digagak beendur ti likun ke pengerai mensia mayuh di Sarawak serta dipejurai ke ngena mayuh cara. Harinya Sapit Premier Dato' Amar Wan Tengah Ali Hassan madah ke mensia mayuh anang ibuah ke sekedak penemu ari orang ti selebubung apa. Ada juga isu, ada yang mengadakan demonstration. Tower ini terlalu dekat dengan rumah dia. So we are in dilemma. The public wants efficient service, better coverage, the speed. Tapi at the same time adalah juga yang memikirkan kepentingan mereka. Sedangkan pihak kerajaan mengambil kira semua faktor. Ia maksud ke jakut tu buat sesi Town Hall Pemansang Telekomunikasi ngau Multimedia Sarawak di Lawas. Ia madah ke Sarawak dia tu dekat masang lebih 7,000 itik tiang arus penyambung dikena ngangkat ke pemanah telekomunikasi ngau internet. Ia megak dekat ke penanggul ke berkaul ngau arus internet kena meruan patut diatur upis ke berkuasa bab pengawaknya. Agensi ti berkuasa, kontraktor ngau mensia mayuh megak patut bergempung dikena ngemujur ke projek arus penyambung ngambil kendak dirusak ngau dicuri orang. Anang ngumbai semua baya ke bisi ayan ba sungai di Sarawak tau ngacau. Manager Besai Sarawak Forestry Corporation SFC, Abang Arabi Abang Emran, madah ke baya megak bisi guna ba ekosistem rampak menua. Ia madah ke baya makai bangkai jelu ke bisi igi penyakit lalu nagang pengelekai penyakitnya ke bukai. Baya tu boleh hidup nyentuk ke umur 300 tahun lalu boleh nyimpan igi penyakitnya dalam perut sidak tang dak ngacau rampak menua ngau mensia. Jadi berdasarkan pada populasi survey setakat 2025 tu di semua 40 river basinnya kita mempunyai lebih kurang 25,000 ekor buaya. Berdasarkan scientific pun approach, mun 3 ekor dalam 1 kilometer ia adalah normal. Ia adalah normal. Sepatutnya mun secara natural si berlaku serangan buaya. Sebab 3 ekor dalam 1 kilometer adalah cukup untuk seekor buaya untuk cari makan, untuk cari bini. Ari nya iya minta mensia mayuh bela mutarka penemu bekening atur baya. Kebenar iya penatai baya semak ba pendiau pengidup mensia bepun mega ari uras enggau laluh pemakai ke dibeguai ngagai sungai. Nya kebuah besai bendar reti pemeresi sungai enda tau enda dijaga dikena nyeliahka baya ngeruga pengidup mensia. Berebak enggau nya, Abang Rabi madahka munuh baya udah dikemendarka di Sarawak. Tang taja pia, iya bepanggai ba Undang-Undang Ordinan Nyaga Jelu Siga 1998 sereta patut bisi lisin. Ada juga perundangan madah, memang ada di especially section 41, 42, oh, yang madah seandainya rakyat kita terserempak dengan boyak tibah nunya nangangak mulut, ibuhnya nangkap orang, nangkap pusak, nangkap asu, nangkap manok, nya dihalalkan untuk dihapuskan. Hapus diburu ka, ditembak ka, dicucuk dengan kayu ka ataupun dihalalkan. Hari nya SFC udah mansut ke 75 itik lisin nangkap baya sepemanjai taun tu. Taun dulu tu tadi bisi 100 iku baya udah ditangkap orang ti bisi lisin ba serata menua Sarawak. Antara yang lokasi yang paling aktif adalah Sungai Semerahan juga aktif, sungai di Kuching di Sarawak, di Sungai Sarawak pun aktif dan juga di bahagian utara lah di Sungai Miri, Sungai Baram dan juga di Sungai Suai. Itu antara kawasan di mana pemburu yang berlesen aktif memburu dan mendapat hasil. SFC enggau bebendar nangkan mensia mayuh enda tau enda ngembuan lisin ti deka nangkap baya. Pengari ari Terengganu Megat Muhammad Khalif Megat Shazrin umur 11 tahun udah bulih champion Kemuncak Bintang Kecil 2025 ngalahka 10 ikut pengari ke bukai. Pekit final tu diatur ba Auditorium P. Ramlee RTM Kuching malam tadi. Mai lagu Kau Pun Sama, Megat mujur bulih duit RM20,000 enggau emas ke berega RM6,000, trofi, sertifikat enggau perais. Megat mega bulih pemandang pemadu manah ke lalu nerima perais duit RM3,000 serta emas berega RM1,000. Terima kasih juga kepada Terengganu FM dan kepada Cikgu Yati yang banyak support saya sampai ke tahap ini, dan terima kasih juga kepada keluarga saya, dan terima kasih juga yang insan istimewa saya, ibu saya dan adik-beradik saya. Terima kasih, dan tak lupa juga guru-guru vokal saya yang telah memberikan saya banyak ilmu dan sampai ke tahap juara ini. Terima kasih semua. Lumur 2 pulai ngagai pengari hari Indonesia, Claudi Kailasaki, toleh ke RM15,000. Emas berega RM5,000, sertifikat trofi enggau perais. Lumur 3 pulai ngagai pengari Melaka ianya Marisha Naila Diana Reza Nyambung. Marisha boleh perais RM10,000, emas berega RM4,000, sertifikat trofi enggau perais. 8 ikut pengari ke bukai nerima perais sagu hati, duit RM5,000 siko enggau emas ke berega RM700. Perais disuak Sekretari Mendam Upis Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Seni Pemandang Datuk Sherina Husaini ti disempulang Direktor Upis Penabur Datuk Suhaibi Sulaiman. Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg merik jakuk puji ngagai Gerempung Muay Thai Sarawak ti udah ngangkat ke nama menoto ba Pekit Muay Thai Antarabangsa. Premier madahka lumba ngau main oleh megak nyawa pemansang industri dagang temuai ngau ekonomi menua tu. Teks ia dibaca Sapit Menteri Nembiak Lumba ngau Pemansang Orang Dagang Datuk Gerald Rentap Jabu lebuh berjadi Pekin Muay Thai Premier Sarawak 2025 di Bintulu. Premier gagal bendar hati bawa pekit ke Serak tu udah mujur matak 300 ikut orang masuk pekit Muay Thai hari menua tu ngau hari menua bukai baka Brunei Darussalam, Indonesia, Thailand, Yaman, Vietnam ngau Iran. Komitmen Persatuan Muay Thai Negeri Sarawak tanpa mengenal lelah melaksanakan pelbagai program demi mengangkat martabat sukan Muay Thai di wilayah ini harus diteladani persatuan-persatuan sukan yang lain. Hari ini kita boleh berbangga kerana nama Sarawak telah berada dalam peta sukan Muay Thai dunia. Hasil daripada penganjuran kejohanan-kejohanan dunia seperti ini secara berterusan. Berbak anggonya Menteri Besai Kuching ngau penuh pengadang dekat nerima mayuh agi orang masuk pelandak Kuching Marathon tahun baru tu elak. Datuk Bandar Dewan Bandaraya Kuching Utara Datuk Hilmi Othman madah ketu berindia hari pemujur pelandak ke tahun tu ti dipasuk lebih 14,000 ikut orang. Pelanda nya ke taun tu dipasuk pengari ari 37 bengkah buah menua baka Kenya, Jepun, Kanada enggau Indonesia sereta Brunei Darussalam. Berindik mega ketegal dikemesaika Association of International Marathons and Distance Races, AIMS, ngujungka pelanda Kuching Marathon dikerindu ke orang ari serata dunya. Iya mansutka jaku tu udah bekau nyuaka perais ngagai sida ti menang Kuching Marathon ba Padang Merdeka Kuching. Berebak enggau nya, 17 iku pengari ari raban Pontianak Happy Runner, iya nya sekeda ari sida ti keterubah iya enggau Kuching Marathon. 这个是我第二次来的，因为我们也从昆山来这边很近嘛，所以我们就也是来这边那个啦。 Fatur Rahman Rabai ari menua Tumpu madah ke bisi bendar pemar ditapi iya laban taun dulu tu tadi iya semina belanda ba kategori 10 kilometer penyauh. Memang this year memang lebih, memang almost double compared to last year, and for benefit of Kuching nya akan bukakan pelancongan lah ya, sekaligus akan meningkatkan ekonomi dekat bandar Kuching. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban ke lemai itu. Malaysia Madani Rakyat Disantuni. Enggau tu aku Vanessa Mering madah ke diri mupuk dulu. Kena tikus. Pal palia lepa lepu pelanduk besai akal tekurak kena tipu. Palia lepa lepu, palia lepa lepu. Ae de jawang dayang bintang terengkah di kerangan renjan ambun belayar.